Helo, Mildred Harris ydw i, Pennaeth Corfforaethol Atal ac Amddiffyn, ac rwy'n ysgwyddo'r cyfrifoldeb am y nod strategol o'r enw Ein Cymunedau. Mae'r nod penodol hwn yn ceisio parhau â'n llwyddiant presennol ar ran gwella diogelwch a lles ein cymunedau, a hynny trwy ddarparu'r ymwybyddiaeth, yr addysg a'r ymyrraeth orau bosibl ynghylch materion diogelwch tân cymunedol. Yn naturiol, ni fu erioed fwy o ffocws ar ein cymunedau yn dilyn effaith Covid 19, a chan gadw'r cefndir hwn mewn cof, rydym yn parhau i fod yn benderfynol o sicrhau bod y gwasanaethau a ddarparwn yn y gymuned yn gwneud gwahaniaeth cadarnhaol. Yn ystod 2021 a 2022, byddwn yn canolbwyntio ar bartneriaethau a rhannu gwybodaeth, gan ein bod yn gwybod ei bod yn nodweddol a allweddol i'n helpu i gyrraedd y bobl iawn gyda'r adnoddau iawn i gael y canlyniad gorau bosibl. Bydd y ddau faes ffocws hyn yn ein galluogi i barhau i amddiffyn y cymunedau yr ydym yn eu gwasanaethu, ac yn helpu ni gyfrannu tuag at gymdeithas ddiogel a chynaliadwy. At hynny, drwy'r gyflawni'r nod strategol hyn, bydd yn ein helpu i ddarparu'r addysg a'r ymyrraeth orau bosibl ynghylch materion diogelwch tân, ac hefyd i gadw ein cymunedau'n ddiogel, yn iach ac yn llewyrchus.